Oi, Ca. Kenapa, Bang? Ko apo dak montok pandek cacek je? Eh, apo cek Bang, eh? Dak pada itu lah, Man, ni. Eh, sakik se kapalo kini, eh, banyak pikiran. Apo nan kanyo pikiran dak anak sekolah, eh? Bang lah babini, Bang, lai dak banyak pikiran, Bang. Eh, utak Bang yang dak ado gak ado. Eh, magak dak ado, Cek Ca, eh. Yo, magak lah babini dak ado ka Bang pikian deh. Eh, nan Bang pikian lai ado, eh. Tapi Bang ado solusi, eh. Nyo apo nan Ca pikian teh? Eh, apo kek dak poniang kecek Bang dia. Tadi Bang di sekolah manimo lapor, awak dak nimo lapor, dak PTK alun babayia gai, SPP gai, LKS cek Bang gai. Eh, itu dia masalah ketek ni, Ca. Dak paralu dipikian boneh tu ni. Kalau omo, Ca, Bang ado solusi ko. Eh, apo solusi deh, Bang? Lai dak solusi mancak-incak cek Bang, eh? Ah, yo itu. Download MiChat, open BO lai. Eh, kok itu yo dak ado, Bang, adem pe lo. Eh, pokok lah, ko serius mah. Ko ado Bang solusi ko. Ah, ko ado aplikasi namo MLK, Ca. Di aplikasi ko awak bisa menghasilkan pitih secaro instan mah, Ca. Bak apo caro deh, Bang? Caro muah nyo. Wak tingga naiak level ajo nyo, samakin tinggi level wak, samakin banyak dapek pitih wak ni. Bak apo caro level-level ko? Level-level ko nyo ado namo S1, S2, S3 sampai S7 mah, Ca. Kok dapek wak daftar di S7 ndak kali, nak godang lo penghasilan wak deh. Eh, kok mode tu deh, daftaran lah Ca kali cek Bang, langsung ah S7 mo. Eh, tu muah ni, Ca. Kalau nak langsung S7 deh, Ca mah. Ah, bayia Ca 3 juta limo ratuih ni. Eh, cuik cawik abang mah, ado le pitih nan dak ado. Kok tu dak dia lah Ca sato tu. Eh, salang lah gai pitih kawan lu. Ten piak tonggo ten tangah hargo dirinyo kade ni. Coca gabungnyo. Tu lah baliak hargo diri dek ini liak ni. Eh, kok mode tu deh, Ca pikia-pikia lalu Bang, eh. Apo je yang ka Ca pikia-pikia lai dah. Daftar lah lai. Dek Jang Tumbung ten tangah S7 kali tang ni. Kini lah taboli polak sawit 3 hektar dek, eh. Dek Jang Kalibiak di ujuang apo tu ah, ujuang sawah tu ah, yo S5 tang ni. Kini lah taboli lo nyo iten dek nyo. Lah abih jaya-jaya kawan dek ko ini mah. Eh, Aca tanyo lah ka ibu Aca lu, Bang, ah. Eh, nan kade-kade kan lai ado mah lah. Palingan sertifikat rumah nah, iyolah, Bang, ah. Eh, jo Bang lah apo kali? Iyolah. Lamo ni. Apo ibu ka Bang, ah? Apo nak, Bang? Iko gua kecek abang ko ado aplikasi yang copek menghasilkan pitih. Caro muah nyo, Tek. Tingga naiak-naiak level lah ni, lawak jalan kaca di ni, Tek. Oh, naiak-naiak level sa ko jo nyo. Apo namo aplikasi deh? MLK namo aplikasi, Tek. Oh, MLK tu. Eh, Ca, coliak adiak ko di dalam, Ca lah. Sowang sae tadi no, tajatuah lai ko. Yo, MLK namonyo, Tek. Lah bi jaya-jaya wang tu kini ni, Tek. Oh, jaya-jaya wang dek, eh. Coliak dek ang kua. Pak dek ang kua. Ang nomor bapo ang? Eh, dak, Tek. Jan anak den lo nan ang bok-bok tu lai. Eh, tantu dek ang dulu tu. Den saboleh den daftar langsung si mah. Oh, pitih den se alun baliak lai dek ang lo. Uang-uang nan den bok lah bongi ka den sadon lo, be dek ang tu musuah kaliliang dek den. Den pai lu, Tek. Ha, apo tu, Dek? Paiso ibu dak di ibu daftar MLK deh? Boleh tantu ko arti MLK tu. Matilah kau.